Puluhan orang turut mengantarkan kepergian almarhum John Tralala ke tempat peristirahatan terakhir di kawasan Pasar Arba, Pemangkih, Kabupaten Banjar, tengah hari Rabu 27 Juni 2018. Keluarga maupun kerabat dekat pun terus berdatangan ke rumah duka di Komplek Banyu Anyar, Kelurahan Banua Anyar, Banjarmasin Timur. Puluhan orang turut mengantarkan kepergian almarhum John Tralala ke tempat peristirahatan terakhir di kawasan Pasar Arba, Pamangkih, Kabupaten Banjar, tengah hari Rabu 27 Juni 2018. Keluarga maupun kerabat dekat pun terus berdatangan ke rumah duka di Komplek Banyu Anyar, Kelurahan Banua Anyar, Banjarmasin Timur. Begitu juga terlihat puluhan ucapan bela sungkawa tersusun di kawasan komplek perumahan tersebut. Tampak pula Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina bersama dengan keluarga almarhum John Tralala memberikan doa atas kepergian almarhum. Sebelum disemayamkan, jenazah John Tralala disolatkan terlebih dahulu di musola nang tepat berada di subarang rumah almarhum. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV mengucapkan bela sungkawa nang sedalam-dalamnya atas kepergian almarhum John Tralala nang begitu mendadak ini. Ibnu Sina berharap sepeninggal almarhum John Tralala, kesenian Banjar Madihin ini akan terus terdengar wan dilanjutkan oleh generasi mendatang. Sebagai urang nang memperjuangkan wan mempertahankan seni bertutur ini, maka Ibnu Sina pun berjanji akan menganugerahkan penghargaan pada almarhum John Tralala wayah hari jadi Banjarmasin nang digelar saban bulan September. Pertama, ulun atas nama warga dan juga atas nama pribadi mengucapkan turut bela sungkawa atas meninggalnya salah seorang tokoh budaya Banjar, yaitu Pak John Tralala. Mudah-mudahan beliau mendapatkan ampunan dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian juga keluarga yang ditinggalkan diberikan keteguhan dan kekuatan untuk menerima cobaan ini. Dan mudah-mudahan seni budaya Banjar, khususnya Madihin, itu tidak habis dengan meninggalnya beliau, tetapi mudah-mudahan bisa diteruskan. Bagaimanapun juga sumbangsih beliau untuk kemajuan Banua, khususnya Kalimantan Selatan, sampai keluar, ya, luar biasa dan sulitlah mencari gantinya. Tapi ulun yakin dan berharap mudah-mudahan generasi muda yang akan datang bisa meneruskan kiprah beliau. Pak, ada rencana untuk pemberian anugerah atau apa, Pak, dari Pemkot, Pak? Karena beliau kan mempertahankan tradisional, Pak. Nggih, insya Allah, karena kami akan, biasanya di hari jadi akan ada pemberian penghargaan. Nggih. Mudah-mudahan beliau termasuk yang dinominasi. Almarhum John Tralala nang bangaran asli Yusran Effendi, sasorang seniman tradisional Banjar nang dikenal sebagai Maestro Madihin. Dengan lawakan nang spontan wan disesuaikan dengan ritme jua pakem madihin, almarhum John Tralala selalu mengupas kehidupan keseharian rakyat Kalimantan Selatan. Bahkan nang dibawakan kada hanya hiburan, tapi jua diisi nilai-nilai religius keislaman.